Give them, give them, show me your dance step. Oh, show me. Say go America, go time, go give them dance like. You don go shit for person compound now. Una no dey use eye see uncompleted building. Na bush you carry banana wey person go chop. Enter uncompleted building, go dey shit. Na so una dey do. Banana wey person go chop. Na for sale? Yes, na for sale. Come help me. Shall we come help? Wetin dey share this thing? Help me. How you dey sell am? How much? 50 naira. For banana? Yes. This one cheap o. 15 naira for wetin? For banana? Yes. No be 30 naira? 15 naira. 15 naira. Is it good? Is it hygienic? Is it sufficient? 15 naira, abi? Man, go. E no sweet. No, e no sweet. Nothing you wan tell me. This banana. Ite kporo. Ite kporo. Ite kporo. Who be Ite kporo? Shey this one dey mad? Shey you dey mad? You dey call your boyfriend name, you say Ite kporo mumu. Go call anybody come. Go call anybody come. He say this thing. Carry banana wey no go. Jesus! Like say na banana. I no even wan chop banana. Na the man say wetin carry me go chop banana? Wetin carry me go chop banana? Me wey just chop bread and beans. Me wey just chop bread and beans. She dey chop bread, beans and banana. Make I hide for you. Ite kporo. Ite kporo. Una dey whine me. Una dey whine me. See wetin I do. So wait, na person only banana, na person chop. Na person chop. Hey, stop! You can see the dead and communicate with the dead. No, the only person I communicate with is customer care. You can see me, can't you? Sir? You can see me, can't you? I cannot see you, I swear to God, I cannot see you. Stop! Oh, God. Oh, God. You have a job. And your job is to help the trapped souls on your end. No, sir. Come over to this end, the land of the dead. I swear, my job na for Apapa I dey work, I dey offload monkey. Na the only work wey I get be that. I no get another work. Hey! Hey! Na monkey I dey offload. See, we need you. Sha. We need you. You need me. And you're going to do exactly what we asked. Help the trapped souls come over to the land of the dead. Simple. All right now. Bye-bye. Na dream. Say na dream. Well done. Thank God say na dream. Sapa, nice one. Nice one, nice one, nice one, nice one, nice one. Sapa, nice one, nice one. Because I no get money, I begin dey dream bad dream, abi? Nice one, nice one, nice one. Somebody, somebody. Why you dey look me like animal? You never see person before. Never see person wey broke before. Dey look me like mumu. Una just park on this compound. Somebody. You no dey talk. You no dey talk. If dem don serve you breakfast, make you talk. This how we dey look. See this one. Who you serve breakfast? You toast me, I no gree. Me and you share breakfast. Wetin dey worry this woman? I follow you talk. Oh. I follow you talk. You toast me, I no gree. You say serve you breakfast. I pity for you. Shebi you dey see, you dey see am o. Shebi you dey see am. You dey see am. I follow am talk now. You shebi just see person, you go just dey find trouble. No be you I dey follow talk. People don dey smoke, nothing no go tell me. You no see person I dey follow talk. You go smoke, you no go chop food. See your life. Don dey craze o. Na road you go still go. Na road. No be you I dey follow talk. Who dey there? See person. Hey! Who be this boy mama o? This one wan dey whine me. Shey this one wan dey whine me. You like say, shey this one wan dey whine me. You like say. say sit down. I no come harm you. Okay, okay, you no come here to harm me. No, I get chair outside, make I go. Sit down! Yes, ma. Yes, ma, I will sit down on the chair that I bought with my money. That I say I should sit down on. I will sit down on the chair. My name na Simbi. Okay. Na Baraga na my mama dey sell. And because of the way wey our area be, na tout wey full that place. Okay, tout full that place. Okay. Okay. Most times, before I go collect money from the people wey buy something from our shop, na fight wey we go take collect am. Okay, you want my help you go collect the money? No wahala. Hey! Yes, ma. How e dey do you for body? No, you no dey do me anyhow. I'm okay. Relax now. Ma, okay, I'm relaxed. Okay, I've relaxed. I've relaxed. You be like small girl. No, na small girl I be. I no be man. I'm a small girl. Please, abeg. I need your help. You need my help? Yes. You see, the place wey my mama dey sell Baraga. Yes, ma. Na only me na im dey help am. Okay, na only you dey help am? Yes. Okay, okay. On this fateful day. Okay. Which write your name, abeg, my ink don finish. Abeg, give me my money. Oga Adam, your mama know me. Me, I be customer for here. Wetin dey worry you? You know, hey, if you go cut my shirt. Which cut your shirt? Come on, your hand. Abeg, give me my money. Wetin I dey tell you now? You dey mad. Shey na woman you wan kill? So na come here come dey collect nkan awin. Nkan. Ogun go kill una. Who be this one wey dey make noise na? I sha dey look say one thing dey do wee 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 for ground. Go punish, I go pocket your mama. E be like say you dey craze. Ah, who carry child abuse come dey take drink for here? God go punish you. Oya, if I close my eye open, give am money. Egbon, your face show, your shoe shine. Ah, I no wear shoe. Give am money. Collect money for here. Take your money. No worry. I dey for, if any of them do anyhow, just shout my name. I dey anywhere. Na your face I dey look o. Oya, make I dey see your kpako dey go. I don relax. I don relax. Shey this one dey mad ni? Baba, make I collect one. Collect two, collect, collect wetin? Oya, when I dey go. Then this one, dem pay. Dem pay. Ẹ tó ṣí kúrò nílẹ̀. Carry your body comot for here, Ogun kill you. Make I see this, I carry motor. Na there na im two of us come start to dey run things. Una come dey knack. No, I mean run things like, sorry, I mean run things. Sorry, run things. Like una dey run for gold medal. We exchange number. Yes. You begin call me. He call you? Talk. Okay. Sometimes I go even sneak comot from my mama house. Go knack. See am. Okay, go see am, see am, yes. Shut up! Yes, ma, yes, ma. Sorry, sorry. I forgot to say go see am. Sorry, ma. We get so intimate to the point wey be say I come get belle. You get belle? Okay, una get intimate. He tell me say he no ready to father any child. Okay. But when he dey do am, he ready. Yeah, maybe he wan mother the child when he dey do am. At least he get point. He even tell me say my mama no suppose know. Yeah. That be true. My mama no suppose know. And as me now, because I don dey like am, I say, "Okay, no problem." Okay. I follow am. He carry me go meet one woman. Make she comot the belle. Okay, you come die for the woman side. No be for there I die. Okay, where you come die now? You dey shout for me. I no dey shout for you. God forbid. I can never shout for you. Relax. Yes, ma'am. Allow me to talk. Oh. Say that bastard carry me go meet one quack woman. Make Okay. Ah. Na the abortion na I bleed. Oh. Okay, na abortion kill you. Here I need your help. To everybody. Yes, ma'am. Tell them say na Wasiu na him kill me. Yes. Na him carry me go meet the quack wey give me the kind of abortion wey e no suppose give me. Yes, yes. Wey make me bleed till I die. Yes, ma'am. Let me go. Suppose make she Shut up and sit down. I go chop banana. Where I go chop banana? I need money. You know say abortion money dey, and you dey get your own cut. I can go back down and sit down. Sit down there. You do abortion, you dey fear. You know Simbi? Simbi, who is Simbi? That girl wey no get sense. No, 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 I don't know any Simbi. No, no, no. So I mean that girl wey yellow. Sorry, no worry. No, I don't know any Simbi. No. What happened to her? What happened to her? Wasiu girlfriend. Wasiu. You know Wasiu? Yes, Wasiu. You know Wasiu? That him girlfriend wey him carry come, wey him give abortion. Wasiu. You know am, abi you no know am? Oya, you go go confess now because that Simbi don die. Hey, Simbi dead. Simbi don die, yes. And na you kill am. No. You and Wasiu na him kill am. So you go go confess. Shey you go confess, abi you no go confess? Nothing. I did not kill anybody. Tell me another one. Look at my hands. They are clean. I did not kill anybody. Titilayo. Yeah. My lesbian partner. Titilayo. Shey na your sister abi na una dey knack? Your husband think say you be normal woman. You no know say the person wey you dey call your sister, una be lesbian. Tell am say even the children. Eh? Na which kind woman be you be? Sorry. Who get the children? Na landlord give you belle. Ah, omo. Senior man. You be senior man. Come go confess. Shey you go confess abi you no go confess? Yes, you know say, you know say you give am abortion abi you no give am? You give am abortion medicine abi you no give am? I know now. Oya, come go confess. Ah, come now, I'll do anything. Please don't expose me. I should not, I no be expose you, dey expose yourself now. Oya, shey make I go tell your husband? Wasiu. Shey make I go tell your husband? Shey make I go tell your, come on, go tell your husband. Please, I will do anything. Ah. So mo dey go. Wasiu, Wasiu, stand up. Like say they go wish me. No, see the bastard. The thing dey talk. You dey see? See? See me wey. Tell me one secret, make I tell am, make him know, make him know. Which secret? Wetin, who dey follow talk? I no dey understand this kind thing o. I no dey understand this thing. Oga, you get three tribal mark for center of your nyash. You dey mad. Na only Simi know this one o. He no dey here, na clear I talk, I no understand. You show me you dey get election. You get election. Once in a while. Wetin happen? You get once in a while. Why you dey ask that thing? 3 million wey you thief, wey you come swallow the paper, wey you tell am say dem go. 3 million abi 3.1? Wetin be? 3.1. Ah, talk, talk, come na, where na 3? So you get 3.1, you dey price me 3.5. Me? 3.5 abi 3,000 naira na I go give you. You say wetin? 3,000 naira na I go give you. You no fit try am. Wait, wait, wait. Eh, no, 3,000 naira na I go give am. For where? Ah, Ologolo for that side there. Ologolo. Ah, no, you even see 2,000 too. Like, normally my money na 4.1. I just tell am 3.5. Ele 4.42. If I give you elbow. Na 4.1, abi? 4.1. You be go, so you don follow am dey talk how much wey dey carry. Okay, so, okay, now wetin carry us come here? Wetin carry us? Come here, wetin dey do you now? Shey you go come confess, abi you no dey confess? Like say this one no dey turn true. Make we dey go, abeg. How you take more? My money na, you never give me my money. Come punish you, I don come. Maybe I just dey put on, I don come. The thing wey I don come down again. You never come. I never come now. Like say come punish you. Come dey go. Yes, sir. Come dey go, John. Shey God punish you? Why you never happy for head? Hey, na head o. Hey, na happy for head. Hey, like am. Dey disappear. You no dey hear word. You go dey be like say you strong. Who this one dey follow come? Ghost dey fall down. What happen? Mumu go. Hello, ma. Comot for here, you dey mad. You dey mad. Oh, punish you. God, why you dey slap me? Ma go call chief. Ma go call chief. You dey mad. Wetin dey happen? Oya, kneel down for there. Eh? Good afternoon. Kneel down, you dey mad. Say you dey mad. Okay, you dey my back. Oya, collect. Why your thing dey taste like? I no understand wetin una dey do. You get pepper, mama, wait. You get pepper, abi? Kneel down for front. Na shape that your pikin, Simbi. Simbi your pikin. Na this guy, na him kill am. Why no gree see pikin? Yes, that boy. Wait, that boy that kill my child. Your mom bring bottle. Mama, beat, give am for head. Give am slap. Abeg, abeg, abeg. Give am slap. Abeg, now, boy. Eh, no, you, okay, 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 okay. You know the woman wey be doctor, abi na nurse? Eh, wey give her the medicine. Police don catch am. Make police catch me. Make police catch me. You give her the life, you kill her. You kill her. They must not kill you. Abeg. Oh my God. Well done, well done. Simbi na so, well done, well done, well done. You no even fit tell me, you just disappear. I don help you. I don help you catch the were. You don disappear. girl, well done, well done, well done, well done. Where I dey plan say make we go chop, make we disappear, you don go disappear. Well done, well